Mae Golygfeydd o'r Pla Du yn comedi tywyll, uh, wedi ei lleoli ym mhentre Ifor Gurek yn 1348 lle dyn ni'n cwrdd â Twm, sef con artist y canol oesoedd sydd yn ddod i mewn i ddechrau ddringo'r ysgol cymdeithasol. Mae'r cynyrchiad yma'n torri tir newydd, dwi'n meddwl, oherwydd hwn di'r cynyrchiad cyntaf i Theatre Sir Gâr i gynyrchu, ac da ni'n dathlu deg mlynedd o fodolaeth Theatr y Ffwrnes yn Llanelli. I'm the guy for the job, ain't it? Bydd y gynulleidfa ddim yn anghofio perfformiad hyn. Uh, mae fe'n symud mwy gyflym a hefyd mae fe'n pwysig i'r gynulleidfa i neidio mewn i'r byd ni hefyd a byw gyda ni. Dwi'n edrych mlaen yn fwya i'r golygfa pryd dwi ar y tŷ bach ac wedyn ni'n gael yn herio gan Mariani. Un, achos bod fi'n ddiog a fi'n gallu eistedd lawr trwy'r golygfa, a dau, mae fe'n um, lot o sport. Gobeithio fydd y gynulleidfa yn gadael wedi mwynhau awr a hanner wyllt o weld holl gymeriadau'r lwyfan ac efallai gweld theatr wedi lwyfannu mewn ffordd gwahanol. Mae Golygfeydd o'r Pla Du yn ddrama drygionus. Unigryw. Dewr. Heriol. Gory.